Hakajing dap San Pupras nam kesengi ka uba Sunbor Shulai MLA ke Shillong South Constituency haka khalai ter unai lar araja arpusan lasaki bo new MLA ulalet banyale kamen yakane kesengi ka jong u bat ki khon swet ki blari la sumar Harilang Children's Home Nong Shiliang Yoba Sunbor la ai kublai dagi kena shenrang jongani jakari khon swet lingba ka jingrai kitbok yo u ka jing pediang sngoba na up Father Shampang haka jidon lang Father James Ternyang Father Cyril bat kiwe pat Uba Sunbor Shulai habakran hagani gasngi ulapan sngo bagi weki no yalam ki pelot daki lakpan kawai sngi kaya lade kadba mu part 1 bat ki khon swet Uniu MLA halor ke jingker part na kalyang ki bor penyat ke Harilang Children's Home ban pen bha ya ka madan yele kai basketball ulakular bha ka sngi bobot un pen urlong yaka Hai barit jungi Sunbor Jika maramot yang basketball court tetapi top kalah, no, kasi top kalah. Ini basketball kecuali lapun senang, ni juga tapi top katakanlah sebuah sahaja maulan ini, kasi nanti piwara pun ki skill cerita yang telah dilakukan extend berarti copi tetapi lawan lelak kita jungi. Ngai dia hamanga top snap hakipur ba kamun suangi ngim ju kam tip ya kata jing dan ka begini kena nor ba kuntu me to padon ka nyon ai ba kam duna ayo kot musia tiap isia iwe isi ma ya ba isi tengah peteng dia kata ngapeteng dia kata but apa ngasih tempat kiwi pak kino yalam ni kiwi ba ki beri apa ki celebrate birthday ki peluk ogola kita ki rock band ki nesha ki di ki bam ki peluk ki pokol dan rengan juga warna ngalong yang disi sansin emily sabsin ngam ju celebrate tak apa ya tem ya pun lebih pelut pun nama ngasih omba bani bapi pelut dia tu contribute ya society dia menerasi bak audu sudah marasan terkecil selok lang bagi para majau ibarat Paris dunia depor Paris 8 terkecil selok lamadi ini ya sim kan bertahan Iwan kitbok, Iwan dua imar liang, berkendali imlay, pada ngayur itu kan, itu tuh bukan kerja request nakalian tu para tentang jika kamu juga ini, imlay, agak cing, agak nambang yang sisi, narba, ya ketuka bisa, ladang nana soh ladi ladang celebrate. Lesi ko magi hall be kidlut di khatsan har ola tabam kadi
Dia kata lagi jumpa hak jangan, hak jing yang tiga jangan, balik itu berat kaya itu biasa, contribute. Nama tak jing kamu, jauh society kamu itu di warna berungi, beduk pasuk kebetulan kamu, mau kibuduna kebetulan kamu sisa, kamu boleh utim. Tengok soal aku boleh, yang presentation di pada bila aku tu, ijian di, kat no kihat kihapan struggle, kat no kihapan sim. Ya kecing mau nara santia untuk ya waktu belum itu ya nama kecing temu jumpi kadang nak mesir tu boleh ya lama iyo ya ada bukan nak punya iyo di sana mo deh nasurat cipu dah pemutan tiba nggak celebrate ngam celebrate lagi hol bertem berpur kawan ber celebrate pati kadang-kadang happiest moment in my life. Dengan nyulang kendai ada kering nyulang kendai ada telah air pada hari ini ia ada dia lasai ingin sanjurno kawan ya te ingin sanjur nak beli cara berfon te lara kata bayong harap in cash nak cek te normally ngisi nak cek Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya